Bieqc ndiev mienh ni duqv njaih maaih njaaux laanz nyei. Siang nyei duqv liuc cai. Jiepv nyungc siang, nyaiv ndiangx siang nzengc naaiv. Ninh jiepv nyaiv daaih, benx nyei guaix. Hnangv daux naaiv nor nyaiv daaih, gaux hnangv zuqc dangh mbuo. Bung ninh se zorqv ndiangx maeqc, ndiangx ndopv maeqc nqoi, corc gauh youc youc. Deix dorngx naaiv zinh ndaangc maaih deix wuom nyei, ninh mbuo daaih nyanc deix wuom, fopv deix wuom. Jiex naaiv gan jienv deix dorngx njiec, gauh jauv naaiv. O, naaiv siang nyei mbopv nyei. Ga'naaiv horngc. Diuh jauv nyei jiex, zorng mbuonc nyei jiex, buatc njaih jiex bung nzengc, cuotv ndiev bung nzengc. Gan jienv mingh dangh. Jiex jauv. Njaih ga'naaiv njiec hnangv ga'naaiv, njiec gauh mbopv, caaiv daaih naaiv, deix hlo daaih. Siang dingc lorqc naaiv. Taux lorqc, taux jauv njang. Ih hitv cuotv taux cie deix naaiv, cie zuov doic aqv. Ga'nyiec nziaaux buonc jienv laangh. Dangh yie mbuo bueix naaiv jienv maengx ndau, buatc dorngx nor bueix naaiv jienv maengx. Maaih dauh doic taux loh. Zuov jienv ninh saa lomc. Njiec taux ndiev horngz mingh. Diev ziex jauv. Yie paanx jiex buo daaux jauv. Taux ndiev nzong nda'hung wuov maeng nyei wuov, ndiangx mv nangc hlang wuov. Mbaeqc naaiv ga'hlang deix wuov, ga'ndiev njang nyei, saau jienv cuotv ndiev bung ziqc nda'hung mi'aqv. Gan jienv nda'hung juoqv faaux jiex mbiaangx jauv, gan jienv zorng faaux. Jaa-sic longx mv longx nor, gaengh buatc orv buonv. Hitv deix zanc buatc gaengh hiuv. Naaiv nyeic orv mbuoqc mv zeiz hec. Ndiangx-jaax. Haih bungx ndaauv bungx nangv, congx yaac ga'sie, buonv taaix go zuqc nza'heix. Zong jienv naaic, ndui jienv naaiv gu'nguaaic duqv. Ga'naaiv buangv nzengc, buonv orv ziangh hoc naaiv hnangv nor. Yiem naaiv mbu'ndongx naaiv ganh ndortv naaic. Go nyei, yie faaux yietc mong lengh mbuo lorqc. Go lorqc, cuotv ndiev naaic go. Faaux mbiaangx buo daaux, buo nzunc nyei jauv naaic, buangh buo nzunc jauv aqv. Yie mingh huaav. Norm daaih dongh norm zorng njiec naaiv. Cuotv ndiev nzengc lorqc, mbuo zuqc jiex ndiev bung hnangv. Naaiv saa faanv norm mbaih, loz-an maanc deix. Tang sutc wuov. Ni, hnangv nor. Yie mbuo bieqc jienv wuov ndiev korv-laanh wuov tang sutc wuov hnangv nor. Ih zanc yie mbuo ndau wuov cuotv daaih mingh camp aqv. Siex jienv ndiangx-mborqv nyei. Ndiangx-mborqv se mv duqv nzitv nor. O, ndau norm biauv oc. Biauv-ziouv biauv oc. Ganh mangc longx oc. Ok, ngamv laaix. Ninh, daaih gorx naaiv ninh nyorng ziex norm zorng ziex norm horngz ih hnoi. Taux dorngx loh, mbuo binv daaih dapv ga'naaiv. Beu hmuangx loh. Naaiv daaih ih hnoi lungh ndiev naaiv nyanc naaiv. Cuotv ndiev horngz mangc gaax buatc ga'naaiv. Jangx haeqv zuqc jai tiux jienv faanx ndau, duqv taux jai ndoqv, gauh nyei yaac mv hiuv. Tiux jienv maengx nyei oc. Suqv faam maiv mbong mingh ziepc jienv maengx mbaih gauh buatc buatc. Deix longx nqenx, longx taux naaiv guangc guangc tiux jienv faanx. Jiex dingc. Nzung ndeic longx gu'nyuoz naaiv njaih yangh siang dingc ndau camv hlo nzengc. A'an deix nyei mv buatc njaih. Yie jiex zorng jiex daaih. Haaix ndau njaih cai, daaih mungh mauv lorqc. Naaiv dorngx jiepv bueix gauh komv komv nyei norm, gauh jiepv nqaiv ndui ndui. Camv dingc, daan deix. Naaiv maaih yietc ndui, maengx maaih yietc ndui. Bear poop. This is the area. This must be his bed. He's bedding right here. Look at all the poop. This is his bed right here. Ndaaih jiex bung aengx bungx jienv. Jiepv nqaiv ndui ndui. Yie naaiv maaih bungx. Nyiex jienv orv cuotv taux naaiv loh wuov. Yie haaix? Wuov, yaac ninh nor, maiv paaiv nyiex jienv, maiv paaiv orv wuov. Nyanc deix mv baac mv hungh hec orqc. Yaac cong gorngv mbuo ganh zoux, mbuo ganh nyanc, mbuo gorngv mbuo ganh nyiex, mbuo ganh nyanc. Se gaax. Nyiex loh. Mangc gaax oc. Naaiv ninh mbuo se juoh buonv duqv dauh njaih. Buonv jaang hnangv. Jangv lungh duih mbiungc, ceng fai 30 buonv daaih. Ih muonz naaiv yie mbuo liuz duqv paaix aqv. Naaiv buonv congx gengx jiex siang-gormx maaih ndongc naaiv wuov gengx aqv. 2 by 2 ndongc naaiv. Hitv deix dangh yie mbuo mv zeiz 2 by 5 oc, 2 by 2. Ok. Dangh daaih aengx paaix ziouc aengx ziux. Naaiv yie mbuo ga'ndiev maengx naaic, siex naaiv, paaix njaih oc. Ih hitv naaiv, maeqv daaih, maeqv daaih cunx jienv i bung, kuaix jienv i bung ngau naaic, kaeng jienv liuz dorh mingh kuaix jienv. Yiem gu'nyuoz topv bieqc mingh. Kei nzuonx ndanc diuh aqv. Wuov bungx guangc duqv aqv deix, bungx guangc duqv aqv, baeng diuh aqv. Mangc gaax nziex ndiangx nauv hnangv. Ih hitv naaiv ninh mbuo baeng njaih mv nauv lorqc. Nyanv ndau bung hungh hec nyei. Yo. Paaix njaih loh. Naaiv zinh jang hmuangx lungh duih mbiungc aqv, naaiv cingx daaih kangv an aqv, mv zeiz nor duqv nziouv deix nor zungv zuqc ndongc naaiv lorqc. M'nqorngv naaic gaqv nqoi lorqc. M'nqorngv naaic gaqv nqoi liuz ninh mv maaih ga'naaiv guoqv zuqc aqv. Ga'naaiv nangv deix duqv lorqc, nangv deix nor ninh gauh. Naaiv ga'naaiv njaih jiex ndih biorn biorn nyei naaiv. Njaih gouv naaiv hnangv naaiv loh. Aav dangh zuqc dangh ninh mbuo dorh bouv taux lorqc. Nduov dorh jienv bouv daaih lorqc. Baac liepc liepc jienv dien, liepc jienv dien. Maaih ninh baac caaix caaix oc, meih zoux duqv horpc nor ninh saeu saeu ninh. Maiv guaax, maiv guaax zoux njiec. Naaiv mbiungc liemh zuqc camera waaic haic. Mv waaic? Really? I think 5 feet, 10 feet, 30, 30 feet. Zuqc mv baac laic nor, tong.